Hallelujah. Āinwōt aō kalimjeke theme eo ad ilo rainin ej ba, jinō. Naan in eḷap an eṃṃan, bwe ej kwaḷọk kadkad in Ṃajeḷ im ṃanit ko aer. Eḷap aō jeḷā ke aḷap im irooj ro jān etto raar likūt ñan kōj rainin bwe Ṃajeḷ en āne in kōrā. Eḷap aō bar jeḷā bwe aḷap im irooj rein raar jab kōrā. Men rein raar eṃṃaan. Raar aolep eṃṃaan. Kōn ke raar jeḷā kautiej jineer kōrā. Unin tōl in jinō ej kwaḷọk kadkad in kōrā im oktak ko aer jān eṃṃaan ro jemed. Elōñ jabōn kōnnaan ko rūtto ro ad raar likūt ñan kōj kōrā ñan an kwaḷọk jerbal ko ad. Jet iaer rej jined ilo kōbo, lejṃaan juri, ṃaaro juri kōḷo eo, kōrā in kūt, kōrā in eo, im ebar lōñ jabōn kōnnaan ko ij jab maroñ ba kaki ilo iien in. Ikōṇaan rejañwōj kōjwōj kōrā aolep, kōrā in Ṃajeḷ, bwe jen jibwe pein doon ilo jerbal kein adwōj ippān doon im jipañ eṃṃaan ro jemed. Kalōk laḷ in adwōj bwe en juon laḷ eo enaaj eṃṃan ñan kōjwōj aolep ilo rainin im ilo raan ko tokālik ñan ro jibwid im ro nejier. Ekwe, kōn naan kein reiō wōt, ikōṇaan likūt aō naan in kōjeraaṃṃan ñan aolep kōrā in Ṃajeḷ im eḷaptata lerooj rein jined ilo raan in an kōrā in Ṃajeḷ. Jeraaṃṃan ñan aolep. Veronica Waje, āinwōt aliro jeḷā, Nika Waje. Ej itok in kwaḷọk al eo an, title eo an rainin, Jinō. Eḷap juon kabbokbok im karuwainene ilo. Ekar kaṃṃoolol aolep im ro im raar itok im irrān rainin. Ilo tōre in eḷap aō kaṃṃoolol bwe imaroñ in kwaḷọk al eo an jinō eo im eto aō kar ḷōmṇake im lale enaaj kar wāween an kar ñan mejān kajjitōk eo an rainin. Ekwe kōn ke jined elukkuun utiej, ikōṇaan dedicate al in ñan aolep ṃaṃa ro. Rainin ej juon raan eo eḷap an aorōk ñan kōj kajjojo kōrā ro. Jemaroñ wōt ke edik bōtaab ej juon raan eo eḷap. Kōnke emaroñ in jelōt ṃanit kein ad. Im meñe jejjet kōrā ro, ak jekūtkūt elōñ men ko jined ilo kobo, kōrā men nuknaan, im men ko eierḷọk. Eḷaptata, kōj kōrā ro jet ro im jej dāpij ṃantin Ṃajeḷ. Jej āinwōt TV ñan ajri ro reddik, ajri ro nejid kab baaṃle ko ad. Ajri ro nejid kab baaṃle ko ad rej bōk example jān kōj kōrā ro. Jej jet ro im jej dāpij ṃantin Ṃajeḷ. Ejjeḷọk men eṇ eḷapḷọk inaaj ba, āinwōt ke etal im mootḷọk iien. Bōtaab bar juon alen ilo etan Lerooj Alma Jerkea, ikōṇaan kaṃṃoolol koṃ otemjej ro rej bōk eddoin iien in, kōn ami kar letok iien in ekkar ñan ṃanit kein ad im Anij ear kōjeraaṃṃan kōj kaki. Men in wōt, Anij en kōjeraaṃṃan kōj kajjojo. Jeḷā meḷeḷe in kwōlaḷ. Im roñoul bwe ejako irooj im kōrā ro, ak iar kōnnaan kōn kōj. Im naan kōrā ej kwaḷọk an letok an naan in kobaik ippān, āinwōt ke ej bar juon iaan ṃōttan kōrā ro jined ilo Ṃajeḷ. Ilo ṃool eo, aolep kōrā kōn ṃantin Ṃajeḷ, jined, eñin nejid, ak jined. Im ear kaṃṃoolol Anij bwe ear kōjerbal kōj kōn ṃanit kein ad. Im ilo etan irooj im ña ij kōnono etan kiiō. Ikōṇaan lewōj naan in kōjeraaṃṃan koṃ aolep kōrā ro jined ilo Ṃajeḷ. Ami kobaḷọk ippān kōrā in aolepen laḷ in ilo raan in, rainin im raan in ej kōjerbal kōn raan in kile im kautiej koṃ. Im elukkuun jejjet im ekkar ñan ṃanit kein ad Ṃajeḷ. Ilo etan irooj eo ejako ippāmi kōn juon ṃōttan eo, bar juon jikin ro ḷaddik, ijin leon ijin ro, Jilala. Kar iọkwe, ej kobatok ippa, baaṃle aō. Ñan aō lewōj naan in kōjeraaṃṃan koṃ kōrā ro. Kaṃṃoolol ministry eo ej bōk eddo iien kōn kūr eo ear tok ñan aō ba utiej eo aō. Naan in wōt bar juon alen jeraaṃṃan ñan koṃ kōrā ro. Naan in en pād ippemi im tōl koṃ ilo ami bōk jerbal eddodo in. Jinoin an juon ajri leḷọk maroñ jerbal in president ej jino ippān jined ilo ad ṃōn. Kōn naan kein wōt, inaaj bar kōjepḷaak ñan kōrā in jined. Naan in ṃool.